Shalom Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan. Puji Tuhan, saat ini kita akan bersama-sama merenungkan firman Tuhan yang terdapat dalam 1 Petrus 5 ayat yang ke-1 sampai yang ke-11. Perikop ini berkata, "Gembalakanlah kawanan domba Allah." Namun pada saat ini kita akan membaca beberapa highlight dari ayat tersebut, yaitu di ayat 2, 3, dan 4. Saya akan bacakan untuk saudara. "Gembalakanlah kawanan domba Allah yang ada padamu, jangan dengan paksa, tetapi dengan sukarela sesuai dengan kehendak Allah. Dan jangan karena mau mencari keuntungan, tetapi dengan pengabdian diri." Ayat 3, "Janganlah kamu berbuat seolah-olah kamu mau memerintah atas mereka yang dipercayakan kepadamu, tetapi hendaklah kamu menjadi teladan bagi kawanan domba itu. Maka kamu, apabila Gembala Agung datang, kamu akan menerima mahkota kemuliaan yang tidak dapat layu." Amin. Puji Tuhan Bapak Ibu Saudara. Ayat ini jelas berkata, sebenarnya bukan hanya untuk pemimpin gereja saja atau pemimpin rohani saudara saat ini, tetapi kita yakin dan percaya suatu saat kita pun akan menjadi pemimpin-pemimpin rohani yang luar biasa, yang akan menggembalakan kawanan-kawanan domba mulai dari yang terkecil. Namun pada hari ini saya akan menyampaikan kepada saudara, terkadang banyak pemimpin-pemimpin rohani atau pemimpin-pemimpin gereja menempatkan diri pada posisi yang salah pada ilustrasi atau perumpamaan peternakan domba ini. Saya mencoba untuk menjelaskan hal ini secara sederhana supaya kita semua yang mendengarkan dapat mengerti. Mari saya mengajak saudara untuk membayangkan peternakan domba. Nah, di dalam peternakan domba tersebut ada sosok gembala, ada sosok kawanan domba, dan satu lagi ada sosok yang mungkin sering kita lupakan, yaitu sosok seekor anjing gembala yang juga mengambil peranan penting. Yang kita mau pelajari saat ini adalah terkadang di dalam sebuah pengembalaan, entah itu di gereja atau sebuah organisasi rohani khususnya saya berbicara ya, itu para pemimpin menempatkan posisi mereka pada posisi gembala. Gembala itu dalam arti sosok manusianya yang mempunyai peternakan tersebut, yang memegang kendali atas peternakan tersebut. Saya mau katakan pada hari ini saudara, itu suatu posisi yang kurang tepat kalau kita menempatkan diri kita kepada posisi gembala ini atau posisi sebagai pemilik peternakan ini. Bapak Ibu Saudara, seharusnya kita akan sepakat kalau posisi ini hanya satu yang bisa menempati, yaitu Yesus Kristus sendiri. Tuhan Yesus sendiri yang menempati posisi sebagai pemilik peternakan atau sang gembala tersebut. Posisi kita sebagai pemimpin-pemimpin rohani atau gembala sidang di suatu gereja lokal atau apapun itu, sebenarnya posisi kita harus menempatkan diri di mana, Bapak Ibu Saudara? Kita menempatkan diri kita di posisi sosok anjing gembala. Hanya ini batas kita. Kita tidak bisa melampaui lebih dari itu. Ya, kita sebagai pengarah domba itu pun dengan instruksi sang gembala. Kita sama-sama dipelihara oleh sang gembala. Kita yang mengerti maunya sang gembala, kita yang dilatih khusus untuk mengarahkan domba-domba tersebut, untuk menghindari bahaya, untuk kembali ke kandang, dan untuk lain sebagainya. Dan kita, seperti tadi ayat firman Tuhan katakan, juga tidak berhak atas keuntungan-keuntungan yang bisa kita tarik dari domba tersebut. Bapak Ibu Saudara, contoh seorang gembala memotong bulu domba untuk dijual dan lain sebagainya. Itu bukan untuk anjing gembala, tetapi itu hanya hak dan kepentingan dari si gembala atau si manusia pemilik peternakan ini. Mari kita sama-sama menyadari posisi kita sebagai pemimpin rohani, sebagai gembala sidang di sebuah gereja atau apapun itu. Dengan kasih, hormat, dan kerendahan hati saya mau katakan, posisi kita hanya sebatas sebagai seekor anjing gembala yang bertugas hanya mengarahkan domba tersebut dengan instruksi sang gembala agung, yaitu Tuhan Yesus Kristus. Posisi ini yang harusnya kita sadari. Seringkali pemimpin-pemimpin gereja mau mengambil alih posisi gembala, posisi sang pemilik peternakan. Mari saat ini saudara, Bapak Ibu Saudara, kita mau sama-sama kita berubah. Sama-sama kita mengerti bahwa kita ini tidak lebih dari anjing gembala yang hanya mengarahkan, yang hanya membimbing, dan juga itu semua komando dari sang gembalanya. Kalau kita praktekkan ini Bapak Ibu Saudara dalam pelayanan kita,
kita akan menyadari posisi kita dan tentunya tidak ada lagi rasa ingin dihormati, ingin mengambil keuntungan dan kepentingan-kepentingan kita lainnya. Yang kita fokus hanyalah tugas dari Sang Gembala Agung yang ingin mengarahkan domba-domba tersebut, bahkan kita sekalipun sebagai posisi anjing gembala, untuk terpelihara bersama-sama dan tidak perlu khawatir menjalani pelayanan kita, karena tugas yang diberikan itu dari Sang Gembala Agung kita yang memelihara kita sama seperti Ia memelihara domba-dombanya. Semoga renungan firman Tuhan saat ini dapat menjadi berkat dimanapun saudara Tuhan tempatkan, dimanapun ladang pelayanan saudara saat ini. Kiranya kita sama-sama memiliki hati sebagai hamba, kiranya kita sama-sama memiliki hati yang berpusat kepada Kristus untuk melayani Tuhan dan melayani jiwa-jiwa yang saat ini Tuhan percayakan kepada saudara. Shalom, Tuhan Yesus memberkati.